Alhamdulillah, ni ansele anga darsu kurakene katun darsu kemeni komduna bido ode nimba misrana nimago ga tunyali nimago ga tunyali nimba misrana oni ibido mufo odo odo de ni no de kafo Allahu akbar. Allahu a'azzu min khalqihi jami'an. Allahu a'azzu mimman akhafu wa ahdharu. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبادك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. ودون كرد انتيجي ادغابو وانتيجي ادغابو كتمغا دفن بلا جلنكا ويا الله تعالى بونيا ودغابو كتمني بسرموني مي مساكن غتونيالي اني بين جانتو مونا ولا والله تعالى بتغني كبو في مي مساتي ولا باتو مسيتي فانا بورا ekelem pewla masam bala ka sanka bawron flamne akana biddugma koloka na kirani ali Allah taala ka jeng wa bedanga nyine ka bifi igane kisi ka bok karsama ni ba todo iba tofu kana kisi ka bok karsaga tonyalima kana kisi ka bok karsaga keleke duguma kana kisi karsa ani mambala ka tuwako ana dem bago ya Allah taala bedanga nyine ka bon bela jenenfe akira kabin harmaduna walma kabin jinawna mambalaga tugala harmaduna jinawna walma demi bagawla harmaduna jinawna ya Allah taala igane kisika bon belajilema Allah taala kene demi bagay kabu toroma e masabban iga tamuni ode bonyana o man fana demi ni Allah taala o tama fana bonyana wa itqu kufli o barka dali fana chera wa badu masite fona kera ya Allah taala kelen peoye ni sirana jugunye ibin doyum fo sien saba no kera Allah taala bi wasaka boma wa kam sabende li rabbi ala kan kisika bo fama jugu toroma ala kan kisika bo fama jugu toroma ala kan o bidaje den tanga ala kan o bidaje den tanga. Wassalamu alaikum.